Zorqv diux dorh jienv sie liuz nzuonx loh. Nzuonx biauv oc. Nzuonx biauv mingh zouv mbiauz nyanc aqv, ih ndorm maah. Gaengh maaih yietc hnyangx mbiauz oc. Mbatc duqv yietc buo biei biaa juqv siec dauh mbiauz. Maaih yietc hnyangx mbiauz oc, yie lauh haic aqv, mv duqv ziux hnyangx mbiauz aqv. Guaih ziux diqv dien bun mbuo mangc. Naaiv mangc yie guaih oc. Guaih mbiauz, guaih mbiauz jiex. Heuc guaih mbiauz jiex naaiv hnangv nor. Mv dauh hlo deix nyei. O. Guaih mbiauz jiex nor oc naaiv. Naaiv guaih mbiauz jiex. Mingh gau nyei sie, ndorm 7 mong jiex mingh, mingh gau taux 6 mong, nzuonx taux biauv 6 mong jiex. Zoux lai-hnaangx nyanc aqv. Liuz mv gaengh duqv ziangh hoc guaih mbiauz. Ih zanc naaic cuotv hoc cuotv kau mingh bungx wuom lo haaix, fuqv lai lo haaix. O, naaiv nyutc douz ba'laqc jorm haic. Yie mbuo California naaiv zanc douz ba'laqc jorm cuotv mingh. Mv siau naaiv zoux mv ih hnyangx aqv. Zuangx nyungc gaengh zuangx yaac daic nzengc. Zoux nyungc yaac mv haih benx. Yie zorqv yie buoz-maanc an jienv nor, ga'sie nyiemv yaac mv haih nduqc ih dangh lorqc. Mbuo mienh naaiv, liuz gorngv, mienh gorngv waac-meiv, gorngv waac-meiv naaic se, naaiv ninh mbuo gorngv faix haic nor, ninh mbuo gorngv naaiv se hlo dingc aqv, nyanc mv nzengc aqv nor naaiv. Zien gorngv faix, ninh mbuo gorngv, maaih naaic gengh maiv duqv mbiauz hlo haic niaa, nyanc mv nzengc nyei saah nor. Ninh gorngv doqc mbuo oc. Zien-zien naaiv mbuo duqv mbiauz dorn mbiauz faix gau, ninh mbuo gorngv doqc mbuo, ninh gorngv se naaic mbuo duqv mbiauz hlo haic, nyanc mv nzengc aqv nor gorngv. Mbuo mienh naaic se haih gorngv naaic nyungc jauv nyei oc. Ok, mv nzunc hnoi aengx mangc yie dorh jienv mingh, mv nzunc hnoi jangx yie guaih mbiauz. Jangx nzunc guaih. Mv nzunc naaiv buatc longc nzuqc guaih, aengx guaih nzunc. Mv nzunc naaiv daaih hec paaix aqv nyungc aqv. Mv nzunc naaiv hec paaix mbiauz. Paaix mbiauz. Hnyangx dungz. Guaih dungz biei, naaiv mbuo guaih mbiauz. Paaix. Lauh hnangv. Yietv jatc naaiv baeng cuotv nzengc aqv. Ninh maiv nyungc daaih yiem naaiv. Paaix duqv i dauh aqv. Mv nzunc naaiv mbuo i dauh, buo dauh, mv dauh. Mbuo yietv guaih liuz hnangv nor nor, zorqv nzuqc aengx guaih baan liuz nor, ninh mv mbiaangc aqv, yaac mv maaih deix ga'naaiv zung wuov, hlopv wuov, ninh mv maaih hnangv nor. Zorqv njuov yietv jauv nor daaih yietv hnoi paaix daaih. Yietv zorqv njuov naaiv yietv hnoi jauv daaih liuz yietv maeqv. Paaix, guaih, paaix liuz, mv nzunc naaiv mbuo heuc hliangv aqv, mv nzunc naaiv daaih hliangv. Hliangv naaic ninh hnangv nor, hliangv naaic. Hliangv naaic mbuo zorqv suotv nyei jangx jienx, benx hliangv. Se jangx wuov mbuo guaih hnangv. Guaih liuz mv baac naaiv nor, katv-sopv wuov, nyanc nor gauh kuv deix. Buatc diqv dien gong hnangv, buatc maaih dongz lamh guaih gau lamh nyaiv dingc aqv. Mbuo maaih mienh haih gorngv naaic waac-mueiv nyei fai? Yie mbuo deic-bung mienh naaic jienh haih gorngv waac-mueiv nyei oc. Gorngv mbuo oix longc zoqc nor, mbuo gorngv oix longc camv nyei nor, oix longc buangv yienv mingh nor. Gorngv mbuo longc diqv, mbuo longc camv nor, mbuo gorngv diqv dien hnangv oc nor. Mienh mv hiuv nor, mienh gengh ei jienv naaic zoux nor, ninh mv zeiz. Hnangv jiex yie gorngv nor, naaiv faix gau, baac mbuo, ninh mbuo gorngv naaic hlo haic naaic, gorngv nduov mbuo yuv maaih naaic, mbaix duqv mbiauz nzaeqc hlo aqv. Naaiv, zien mbiauz dorn gorngv mbiauz hlo haic nor. Cuotv deix mbiauz hlo naaic gorngv maaih naaic mbaix duqv mbiauz faix haic niaa, nyanc mv nzengc saah, mv gaux nyanc saah nor, ninh gorngv. Ninh mbuo haih gorngv gouv, haih gorngv waac-mueiv, gorngv waac-puix, seix zaangc mbuo mienh naaiv. Naaiv gorngv lomc naaiv yie longc nor, yie duqv 10 dauh lorqc. Yie mv longc aac, baac hlo haic, mbiauz hlo haic yie daaih mv longc. Hnangv gorngv nor, mv longc. Gengh ziangx aqv oc, mv nzunc naaiv. Guaih, guaih liuz paaix, paaix liuz mbuo hliangv, hliangv naaic se zorqv jangx-jienx cuotv wuov hec hliangv. Deix lorqc, zungv mbuo muoz-doic hnangv nor gorngv deix. Yie hliangv mbiauz naaic se yietc joux waac nyei naaic domh gorngv domh juangc hnangv. Gorngv heuc bun nqoi daaih gorngv naaic nor, yie hnamv daaih aengx ganh maaih liuz waac nyei. Laengz zingh mbuo dauh dauh yiem go yiem fatv tengx mangc oc. Nzengc mbuo naaiv. Ih ndorm gorngv jiez sin daaih liuz, hopv liuz coffee, mv maaih hnyouv zoux aqv. Mangc nangx bungx Facebook lo haaix mangc, mangc mbuo mienh maanh zoux gong nyanc hnaangx yiem naaiv lungh ndiev, mangc gaax maaih haaix nyungc. Zanc sin daaih buatc maaih haaix nyungc ih zanc yie jiez sin daaih liuz mbuo cin nziouv lorqc, sin daaih lauh aqv, mangc TV lo haaix, mangc naaiv mangc wuov lo haaix, yie mbuo ih ndorm yie zorqv deix nyei dopc caux jienv fongc mbouh dorn caux deix ba'datc ih ndorm, yie mbuo nyanc ba'datc, zorqv deix fongc mbouh dorn zaamv naaiv daaih liuz aengx zorqv deix dopc daaih nyanc. Daaih hnangv nor hnangv, orv, a'hnoi wuonh duqv maaih deix dungx nyei orv mbungv lo haaix, hiuv zinh dangh zorqv daaih oix jorm maaih duqv nyanc aqv. Siang-lai dongh naaiv maaih i buo nyungc lai oc ih ndorm aac. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic yiem go yiem fatv gorngv yiem hlang mangc aiv oc. Laengz zingh mbuo mangc nyei mienh zoux daaih benx mangc mv benx zuqc tengx jienv mangc. Hnangv nor yaac mangc mbuo mienh muoz tengx mangc. Laengz zingh jiex oc. Deix naaiv dungz orv, naaiv deic-bung naaic mv nyanc yaac maiv nyungc lai aqv. Oix zuqc nyanc nyanc. Janx gorngv, doctor gorngv mv bun nyanc camv, nyanc camv mbuo jangx wuov maanc mei. Deix naaiv yie zingh hnangv nor, nor naaiv yie zouv doqc wuov, zoux orv mbungv, zouv aav lamh zuoqc. daaih naaiv, deic-bung, yie maiv deic-bung caux jienv deix dopc daaih nor, kuv bieqc. Norm yie zouv mienh gox lai, lai zaamv. Norm naaiv lai zaamv, mbuo dorn wuov. Maaih yietc nyungc i nyungc buo nyungc, liuz daaih yie aengx zietv, yie zorqv deix orv muonc daaih yie saauv daaih caux jienv buoz-daaih zouv. Hnangv yie mv zouv, opv hnangv. Dangh mbuo caux jienv nzuonx yaac oc. Mangc gaax yie hnangv nor fietv buoz-daaih. Mv zeiz sieqv dorn fietv daaih. Mangc yie fietv buoz-daaih oc. Fietv buoz-daaih gaax, zoux duqv donx kuv deix fai ih ndorm maah. Jaax yie gorngv wuov, yie wuonh fai buoz-dorn, yie zorqv dopc caux buoz-daaih nor, mangc gaax yie fietv gaax. Yie naaiv hnangv mienh gorngv nor, mv zeiz m'sieqv dorn, mv haih fietv, fietv daaih yaac mv muonc. Mbuo mangc gaax, yie nyei fietv lai, yie nyei buoz-dauh ndongc haaix nyei yaauc, ndongc haaix hnangv nor. Caux dungz orv, zouv, nyanc kuv, zorqv jauv caux jienv nyanc kuv buoz-daaih naaiv. Aengx caux jienv duqv mbuo maaih, gorngv mbuo maaih orv-laapc wuov, hnangv mbuo deic-bung wuov orqc, mbuo daix dungz gong daaih mbuo liouh duqv maaih orv-laapc wuov, zorqv orv-laapc daaih caux jienv, kuv dingc lorqc, jangx zuqc wuov zanc fu'jueiv lunx daaih diex maa, ninh mbuo zoux daaih ga'sie haiz kuv dingc aqv. Naaiv deic-bung yaac maaih nyei orv-laapc, maaih janx-miuh wuov, ninh mbuo laapc domh dungz ninh mbuo daix daaih yiem wuov jiex ninh mbuo nyei dinh norm guoqv, ninh mbuo dorh daaih naaiv bieqc da'laapc mingh maaic orqc. Ih hnoi maaih zuqc yie ziux bun mbuo mangc, maaih jienv siang mbungv ndaauv daic ov, nzueic gau, orv nzanc siqv nyei. Siang mbungv, yietc diuh siang mbungv daaih hnangv mbuo yietc diuh dungz dingx nor lorqc, daaih hnangv wuov mbuo liouh wuov nor, orv-laapc wuov daaih hnangv nor. Baac ninh mbuo kangx daaih orv nqaai nyei nzueic sutv aqv, nyanc daaih kuv dingc oc. Ninh mbuo an nzauv hnangv. Ninh mbuo baac an nzauv hnangv, ninh mbuo mv an dorngh. Ginv ziangx nyei doqc maah. 12 ginv. 12 ginv, mv haih ginv. Zorqv binv hieh hnangv nyei sie. Gorngv zorqv doqc mv zorqv saah? Zorqv yaac zorqv ziangx yaac. Nyanc hnaangx oc. Nyanc fanh-ziu aqv. Nyanc hnaangx aqv, hnangv zuqc jangx zuqc fanh-ziu aqv. Nyanc fanh-ziu mienh. Fongc aac, meih naaic meih guangc fanh-ziu fai mv guangc lorqc? Deix nor meih mangc gaax oc. Yie mv guangc fanh-ziu aqv, yie guaix guangc liuz fanh-ziu nor mv henv nyei deix loh. Naaiv yie zouv fai mbuoqc-dorn. Naaic fungc zapv korv zuqc mbuo pi-plaaix nyei phone naaic fungc hnangv nor laeh. Meih yiem haaix, yiem huaav? Haaix? Meih yiem huaav? Meih yiem huaav? Maaih zapv zuqc korv mingh hnangv lorqc, daaih opv maah. Diuh nzunc haiz maa korv nor, da'faanh haiz maa atv jienv waac nor, maa korv meih aqv. Gorngv haiz maa atv nor, maa missing korv mbuo hnangv oc. Bye. Nyanc naaiv caux fanh-ziu, deix i nyungc naaiv number one aqv. Kuv zuqc naaiv oc mbuo. Mbuo kuatv zuqc daaih korv dauh korv, korv faam, korv loz. Korv liuz maaih seng, korv dauh korv dauh, mbuo naaic seng. Haiz jiex. Mv dungx guangc fanh-ziu jauv. Haaix dauh nyanc duqv, duqv guangc duqv norm mv henv aqv. Ninh gorngv naaic ninh mong aqv. Ninh mong aqv, naaic nor, ok. Ninh ganh nziex. Guaax domh oc, guaax domh. Nor, ninh ganh nziex, ninh orn-nongx mong ganh nziex haic, ninh haih mborqv yie. I want some of this. Guaax domh mbuo baeqc baac kuv nyei. Yangh fanh ziu caux orv, fanh ziu caux haaix nyungc, fanh ziu naaiv haaix nyungc yaac caux duqv njiec nzengc oc. Fanh ziu naaiv, gorngv mbuo oix nor. Hey, meih japv mbuo benx nyei haaix? Where you cut your hair at? What SF เนี่ย You cut your hair at SF? Yeah. Or you got in Hammer Lane? SF กระเทนเว้ย นี่ meih japv naaic. Nyanc hnaangx. Wuov zanc mbuo lunx nyei ziangh hoc nor, nyanc nyungc yaac haiz kuv gau aqv. Maaih orv nor haiz nyanc mv njiec jaang aqv. Ih zanc naaiv mbuo aengx gauh lunx deix wuov zanc lunx wuov, nor mbuo zuqc ndongc haaix yaac zuqc maaih nzuonx wuov, laih zaamv daaih haih nyanc hnaangx oc. Wednesday. 12:45, Wednesday. Mv deix fanh ziu naaiv yie zuangx duqv buo zuqc nyei hlau nyei mbaeqv yorc. Yie nyanc hnaangx nor, maaih orv nor, se mingh gaeqv norm i norm, camv maiv buo norm, camv jiex biei norm nyanc aqv. Ih zanc mv deix aqv, naaiv yie zoux bun fu'jueiv nyanc hmuangx doic hnangv. Zoux suiv deix gaatv daaih, yangh jienv sung, jienv funx. Nyanc se iu, baengc nuov nzauv, nzengc yaac mbuo naaiv. Naaiv ziec juc, naaiv ziec bun meih nyanc meih orv. Meih maiv maaih orv yiem naaiv aqv. Meih se meih maaih orv, daaih meih haih dingh nyanc orv. Yeah, but yie maaih, maiv nyanc orv nor, maaih orv mingh naaiv aqv. Maiv dingh nyanc orv mingh zoux, wuov orv haih mingh meih zaux aqv. Mv zeiz zoux junc fai mv junc. Nor, maaih mv zeiz junc, mbuo junc nyei, but still, since after surgery, ninh maiv maaih haaix nyungc aqv, maaih orv, that's why ninh haih dingh nyanc orv. His surgery, after surgery, you lose your muscle. Lose a lot, huh? Yeah. How many pound I lose? 58, I lose the 44, 44 nor, pound. Lose the pound. That's 30. Wait, 50? 58. Mangc yie sorqv ndau, sorqv ndau, mv zeiz sorqv ndau, sorqv. A'hnoi nyei hnoi zaaux mi'aqv. Zorqv wuom doz buang nzengc naaiv daaih. O, sorqv ninh ziangh ndorm nyei zoux gau jaiv mun nzengc oc mbuo. Aengx gorx, mv haic oc. Maaiz duqv biauv nyei, zuqc jienh nyei fioux, lueic mv fioux nor daaih, biauv oix mangc haic. Fioux, fioux biauv, fioux ndau, sorqv ndau. Mv hnangv mienh wuov jienh lueic haic, mv haih, ndau mv haih zoux njang dangh. Zouv nyanc nyei dorngx, yiem nyanc nyei dorngx naaiv gengh mv fioux duqv nor hlopv dingh aqv. Jiex mingh jiex daaih kungx saanv norm dorngx, jiex mingh jiex daaih, yie naaiv hnangv. Siau naaiv, sorqv ga'biauv hoc nongc ndorm nzengc oc. Kov hoc. Yiem longx aeqv, nyanc gau. Naaiv hnoi coqv fioux liuz, se buatc mv ndongc haaix hlopv aqv. Gorngv mv zeiz nor, yietc hitv sorqv nzunc, sitv fioux nzunc, deix buo hnoi sorqv nzunc. Matv juoqv nyei, zanc se mv buatc jieqv ndongc haaix aqv. Naaiv nqaeqv a'hnoi hnangv oc. Bei ndorm haaix sorqv, mv buatc hlopv ndongc haaix. Thank you, laengz zingh mbuo mangc oc. Naaiv mbuo yietv zatv, yietv zatv naaiv cuotv douz njang nyei naaiv. Naaiv cuotv douz njang, yietv zatv cuotv douz nor yaac cuotv wuom daaih. Janx zoux daaih mbienc gau, bun mbuo gengh mbuo zoux gong kouv, souv gauh lauh, zaux mun zaux nyuiz, yietc hnoi zoux hietc norm ziangh hoc, zoux nduoh norm ziangh hoc, zoux camv jiex ziepc norm ziangh hoc. Ih zanc mbuo nzuonx daaih naaiv, maaih norm ga'naaiv naaiv tengx mbuo saa diqc daanx. Nanv jaaiv, nanv buoz, nanv zaux, njangx nqorngv, njangx nqorngv ga'naaiv. Naaiv ninh maaih naaiv hnangv nor, ninh maaih nzoih nzengc. Ih zanc naaiv zorqv buoz dapv jienv naaiv gu'nyuoz naaiv ninh ganh mbuo nanv buoz oc. Naaiv mbuo sic jaang. Naaiv i bung hnangv nor. Nor naaiv ninh remote. Mbuo ganh bungx daic nzengc mingh oix zatv nanv nqorngv ganh fai ni, oix nanv buoz fai ni, oix nanv zaux fai ni, nanv jaang fai ni. Ninh ganh maaih, maaih taux ndiev zopc benv mingh oc. Naaiv se mbuo yietv waac nor ninh faaux daaih hnangv nor. Dongh naaiv hlang bun mbuo bueix jienv. Haaix dauh zaux ndaauv nor sung mingh, haaix dauh zaux nangv nor, ninh daaih hnangv lomc lomc naaiv hnangv. Njien-youh jiex ndongc naaiv mv aqv. Mangc yie zatv. Naaiv ninh zieqc daaih liuz ninh hnangv nor. Mbuo oix longc ninh lomv norm dorngx, ninh lomv bun mbuo, ninh puix bun mbuo. Zatv i bung goi naaiv, ninh ganh hnangv nor njaapc daaih, njaapc se jaang, njaapc zaux. Naaiv ninh ndanc ndanc naaiv zaux naaiv, ninh morc morc naaiv, morc mbuo nyei zorc ndiev, ganh mbuo nanv mbuo zorc ndiev laaix. Naaiv bung naaiv ninh ziouc njaapc mbuo nyei cing-hnui wuov. Mv maaih lorqc, jaa-dingh naaiv deic-bung aeqv, nzengc jauv nyei lorqc, mbuo mienh ceix zaangc aac, muoz-doic aac. Naaiv norm naaiv yie nzien jiex daaih naaiv ninh maaih, ninh morc taux diqc daanx, morc taux ndiev mbuo nyei goi, kuv-kuotv, wuov jiex nqorngv. Naaiv ninh morc gapv taux mbuo nqorngv nzengc naaiv, maaih i norm ga'naaiv naaiv, njang junh naaiv, gapv mbuo nyei, mbuo nanv mbuo nyei nqorngv, nanv mbuo nyei jaang, jaang-nunz lo haaix lorqc. Daaih mv zuqc gorngv aqv, njien-youh jiex. Naaiv ga'naaiv naaiv tengx duqv mbuo camv haic nyei oc. Jiex deix nor bun mbuo mangc. Yie daaih yie bueix ninh maaih, ninh maaih nyei ziangh hoc ninh maaih taux 30 นาที, 25, 20, 15, 15, ninh nyei นาที ninh maaih hnangv nor, mbuo oix longc lauh zatv lauh, oix longc mv lauh yaac zatv mv lauh oc. Ok, laengz zingh meih mbuo mangc oc. Mbuo daaih hnangv daaih mbuo haaix dauh yaac daaih maaih nyei lorqc. Se guaix gorngv deix naaiv bun mbuo muangx hnangv. Mbuo zorqv hiuv camv haic aqv.